San Juan, chapter 1. The Word made flesh. Hindi po nga na edan ti sao, katisao kadwa ti Diyos. Katisao Diyos. Uni po di po nga na tisao kadwa ti Diyos. Pinarso ti Diyos sagiti so amin, babain ken kuana. Katawan tinaparsoan no sana gapuken kuana. Tisao iso ti gubwayan ti biag ket daytoy a biag iso ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw ti sipnget ket di mabalinan ti sipnget nga idepon. Imbaon ti Dios may sa tao nagan 81. Imay amang paneknek kadagiti tattao may papanay ti silaw tapno mangegda ti mensahe ket mamati da. San nga iso mismo ti silaw ngem imay tapno paneknekan natin maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw, ti silaw nga may ditoy lubong kan manglawag kadagiti amin at tattao. Aday din ti sao ditoy lubong, pinarso ti Dios ti lubong babaan ken kuana no pay kasta sana binigbig ti lubong, napan iti ili nangem saan nga inawat dagiti kailyan na. Nga madamot dagiti mawat ken mamati, namati ken kuana isut kapuna nga ini kana iday ti kalintagan nga agbalin nga anak ti Dios. Sanda nagbalin nga anak ti Diyos kasi gagangay pa nakaipas nga iti tao ti Diyos ang mismo ti amada. Nagbalin na tao ti sa ukat nakipagtaeng kada tayo napnuan ti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na ti dayag nga nawat na kas kakaisunang anak ti ama. Pinakneknekan ni Juan ti may papanken kuana ket impukaw na. Isu daytoy ti bagbagak idi kinunak. Umay asumar sa runo kanyak no pay kasta. Natantanok ngem siyak taddan sakbay. Anayanaka. Gaputa na buslon ti parabor na inawat tayo amin na bendisyon na nawadwad a bendisyon timpay na kada tayo. Inta ti Diyos silintag babawon ken ni Moises ngem imay ti parabor ken kinapudno na babawon ken Hesukristo. Awan pay ti nakakita iti Dios. Tila ang bugbugtong nga anak, akadwa ti ama, isu, tinangipakaamuken kuana. The testimony of John the Baptist. Nang ibaon dagiti Hudyo, papangulo iti Jerusalem sa magmamano, papadi kan Levita, mapan kaniwan, tapno sa lutsudan da ken kuana, siya sino ka? Saan nagkadkaniwan mangibagay ti pudno, sana siya ti Kristo kinunana, si babatad. Siya sino kangarod si Alsod namanen. Si kakadi ni Elias, saan sungbat ni Juan? Si kakadi ti propeta kinunada, saan sungbat ni? Ibang ngarod no siya sino ka kinunada, masabang nga day sungbat mi kadagiti nang ibaon kita kami. Anya tinasaom, maipapan ken ka. Si mungbat ni Juan, babon na iti panangibagana, iti padto ni propeta Isaias. Siya titimek ti maysa ngagpukpukaw ti letang. Palintigan nyo ti dalan apag naan ti apo. Adamo dagiti Pariseo na ibaon ken ni Juan si alsod nga rod ken kuana no sanan sikat ti Kristo. Wenno ni Elias, wenno ni propeta. Apay nga rod amamudyag ka. Mamumbunyaga iti danom sungbat ni Juan ngem makipulpulapol kada kayo ti maysa di yung amamu. Sumarsaro ng kanya kang tiyakpay maikari amang warwar iti sandalyas na. Napasamak amin na gito iti Betanya iti balas iti Karayan Horda na pangbumbunyagan ni Juan. Behold the Lamb of God. Iti sumunangal daw nakita ni Juan ngagturong ni Jesus. Iti yan na, dayto iti kordero ti Diyos sa may ikat iti basol ti lubong kinuna ni Juan. Iso dayto iti sarsarita kidi kinunak sumarsaro no kanyak ti maysa tao na tantanok ngem siak taadan sakbay amayanak na yanak. Diyak amamu idi no siya sino ngem umayak mamunyag iti danom tapno ipakaamuk ti Israel. Dayto iti mamaneknek nga inted ni Juan. Nakitak ti espiritu abi mabab. Bumababa kas lakalapati manipod lang iti nagdisuken kuana. Diyak pe mo idi no siya sino ngem ti Dios anang ibaon kanyak amamunyag iti danum kinuna na kanyak makitam to ti espiritu a bumaba ken nagdiso iti maysa tao dayto iti mamunyag iti Espiritu Santo.
Wen nakita kon daytoy ket paneknekak kada kayo nga isu ti anak ti Dios. The first disciples, it is sumunungal daw tagtakder manen ni Juan ken ti dua kadagiti adalan na. Idi makita na lumabas ni Jesus kinunana daytoy ti kordero ti Dios. Nangag dagiti dua nga adalan ti kinunana ni Juan ket sinurot da ni Jesus. Idi tumalyaw ni Jesus nakita na ida sumursurot ken kuan. Anya ti sapsapulen nyo sinaludsod na. Sa din ti pagtaingam rabay insong batda. Maestro ti kahit nasawon ti rabay. Umayo kitain kinuna ni Jesus kadakwada. Nakikuyog da kaya ni Jesus ket nakita da ti pagtaengan na. Gaputa dandanin alas 4 iti malem nakidagos da ken kuana. Ni Andres sa kabsat ti Simon Pedro ti maysa kadagiti dua nakangnig. Iti baga ni Juan ken simur ken ni Jesus. Sinapol na dagos si Simon nakabsat na kat imbaga na ken kuana. Nasarakat mi ti Mesias kayat nasawon Kristo. Impad na ni Simon tiya ni Jesus, miat mata ni Jesus ni Simon sa nakinuna. Sika ni Simon nga anak ni Juan. Managanan kanto iti Cephas, kaya't nasawan bato wenno Pedro. The call of Philip and Nathanael. Sumunungal daw in kadeng ni Jesus sa Panje Galilea, nasarakan na sa joy ni Felipe kat kinunana ken Juan. Surutan na. Taga Bethsaida ni Felipe ti lida Andres ken Pedro. Nasarakan ni Felipe ni Tanael ket kinunana ken Juan. Nasapulan mi ti tawo sinarita ni Moises iti libro ti Linteg. Ken dagiti profeta iso ni Jesus sa taga Nazaret nga anak ni Jose. Adaya na imbag at tumawad jay Nazaret sinaludsod ni Tanael. Umay mo kitain sungbat ni Felipe. Idi makita ni Jesus ngagturong ni Tanael ti yan na kinunana may papan ken kuana. Atoy ti pudno nga Israelita awan ken kuana ken yaman a kinaulbod. Kasano ti panakamamom kanyak sinaludsod ni Tanael. Nakita ka idada kay ti sirok ti kayo nga igos sakbay nga inayaban na ka ni Felipe. Insungbat ni Jesus. Maestro, insungbat ni Nathanael, sika ti anak ti Dios, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadiga po kinunak nakita ka iti sirok ti kayong igos kina ni Jesus. Makitam to dagiti dakdak dadadakkel pay abambana ganday ko. Ket kinunana kadakwada ibagak kada kayo ti pud. Makita yon to nga aglukat ti langit ken dagiti angheles si Dios nga umululog iti ayan ti anak ti tao.